Dare the Darkness a cuminsa na aña 2016, danki na Festival di Feria y tambe Sede Aruba, cu esaki a bira un proyecto grandi. Dare the Darkness ta un proyecto culinario unda cu cada persona lo experiencia comemento den scuridad. Den e restaurant no mag di hiba nada cu ta telefon, nada cu ta glow in the dark of briya. Pakico? Pa tene e respet na e clientenan y no perde e experiencia unico aki. Favi tin su lockers na disponibel pa warda un cu otro articulonan di balor. E meta di esaki ta pa conscientisa comunidad cu ta existi problema visual. Problema visual por wordo yuda si ta detecta na tempo. Como e clientenan tambe pa por tin experiencia, pa por tin ta mas laboral y tambe nan conoce nan habitonan. Tambe tin varios persona ta gusta bin na esaki pa experiencia algo diferente.